Nie wiem czy wiesz, że wołają na mnie jeż. Mów co chcesz, to nie byle jaki zwierz. Powiem jedno, jeże to drapieżniki, które nocą likwidują szkodniki. Mały, a dziki. Tak się składa, że sałatę ślimak zjada. Gdy go spotkam zdrowie, gość odpada. Dbam o czystość, dbam o twoje plony. Z twojej strony oczekuję ochrony. Teraz już wiesz, po co jest wiersz. Małe czy duże, przyda się naturze.